بسم الله الرحمن الرحيم. 476-нчы гьадис. عن عمرو بن الحارث أخي جويرية بنت الحارث أم المؤمنين رضي الله عنهما. Жувайрият пайхаммарны агьлюсю, муъминлени анасы. Шону эркъардашы Амру айта. Жувайрият хабарлагъан. Жувайриятны къардашы Амру айта. ما ترك رسول الله صلى الله عليه وسلم عند موته دينارا ولا درهما. Муну ким хабарлагъан Амругъа? Пайхаммарны агьлюсю эркъардашына айта. Не деп айта? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къоймады оьзю оьлеген заманда оьзюню уьюнде دينارا ولا درهما. Маънасы, динар да, диргьам да. Динар да, диргьам да. Шунча да. ولا عبدا ولا أمة. Къул да къоймады, къарабаш да къоймады. Оьзюню тюбюнде къулу болмады. Гьали биз эсгердик чи, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам къулу болса, азат этип къоя болгъан. ولا شيئا, бир зат да къоймады. Муна Пайхаммарны ёлу шолай. Гьали бир-бир къадилер де бола, айтып къояр, охугъанлар да бола. Ярлылыкъны макътагъан бир де гьадис ёкъ деп. Бу не зат, не гьадислерде дагъы бу? Айта тура чы, Пайхаммарны кёп сюемисен, ярлылыкъгъа онгарыл деди. Гьали гележек о гьадислер. Неге, Пайхаммарны бек сюеген адам бу дюньягъа ябушуп болмай бек. Аллагьу Таала сакълап къойгъанлар тюгюл эсе. إلا بعلته البيضاء التي كان يركبها وسلاحه. Къалгъан зат биргине-бир Пайхаммардан оьзюню минеген тюеси ва оьзюню савуту, къылычы. Копьёсу болсун, хынжалы болсун. وأرضا جعلها لابن السبيل صدقة. Оьзюню топурагъы да бар эди, ону да ёлавчулагъа садагъа этип къойду. Шондан, терекден оьсген хурмасындан, емишинден гьар оьтюп барагъан адам ашап бола. رواه البخاري. Жувайрият деген къатыны Бани Мусталикъдан, бу жугьутлардан болгъан. Бу жугьутлар булан дав этип, шонда пленницаларны арасында болгъан къатын болгъан. Шу Жувайрият, Пайхаммарны къатыны. Бек оьзюню халкъына баракатлы къатын болду дей шо къатын. Нечик? Бу бусурман болгъан заманда бая Пайхаммаргъа къатын болгъан. Бугъар Пайхаммар алайгьиссалату вассалам ихтияр берген. Сюйсенг бусурман болуп гетмек сюйсенг гет, сюйсенг магъа къатын бол деген. Бусурман да болуп Пайхаммаргъа къатын болгъан. Баягъы муну булан бирче дагъы да кёп бар чы пленге тутулгъанлар. Олар да асгьабаланы къолунда эди, уже бары пайлангъан эди. Къатыны, яшы дав болгъан заманда шолай ала эди чи, къуллукъчулар этип алып къоя эди. Шу Пайхаммарны къатыны болгъан сонг, бары да асгьабалар оьзлеге тутулгъан, гьали капирлени ихтияры бере чи сакълап турма оьзлеге къуллар этип. Барын да йиберип къойду дей. Пайхаммарны къайынлары чы деп. Къара, Пайхаммаргъа гьюрметинден, Пайхаммарны къайынларын бизге къуллукъчулар этмейбиз деп. Асгьабаланы гьюрметине къарагъыз. О саялы халкъына бек баракатлы болду деп айта. Шу къатын себепли 100 адам азат этилди дей, оьзюню халкъындан. 100 адам. إنا معشر الأنبياء, биз пайхаммарлар деп айтгъан. Янгыз бизин пайхаммар тюгюл, бары да биз пайхаммарлар, لا نورث ما تركناه صدقة. Биз бизден сонг варислик къоймайбыз дей, пай. Бизден сонг къалгъан зат барысы да садагъа. ولا عبدا ولا أمة деген гьасили, къул кюйде бирев де къалмагъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламдан сонг. Гьали 477-нчи гьадис. Хаббаб бин Аратти. Хаббаб бин Араттини ким биле? Бармы арив эси бар адам шунда? Саид, биз хабарлагъан асгьаба бар эди чи азына алдын. Гьа? Шогъар Къуранны охуп уьйретеген адам ким эди? Хаббаб бин Аратти, шо асгьаба эди. Умар асгьабаны къызардашына ва гиевюне Къуран охуп турагъан, яшын алгъан Хаббаб асгьаба, шо асгьаба айта тура бизге гьали. бу гьадисни. «هاجرنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم», биз Пайхаммар булан гьижрат этдик дей, Маккадан Мадинагъа. «نلتمس وجه الله تعالى», Аллагьны разилигин сююп. «فوقع أجرنا على الله», бизин гьакъыбыз Аллагьгъа тюшдю деген. Яни Аллагьны янында ким не даража алгъанын Аллагь биле. Асгьабалар бары да бир йимик болгъан булан, Аллагьны янында даражалары Аллагь биле. «فمنا من مات ولم يأكل من أجره شيئا». Бизин арабызда оьлгенлер бар, оьзюню гьакъындан бир зат да алмай дей. Гьали бусурман болуп, гьали къазават этип бар эди чи, ону бусурманлагъа пайлар тюше эди. Дюньяны малы, о кюйде гьар бир зат. Бизден бирлерибиз бир зат да алмагъан кюйде оьлюп къалдыкъ дей. Аллагь учун къыйынлыкълар гёрген, амма эркинликлени гёрмеген, бусурманланы эркин вакътилерин. Шолардан деп айта, оьзю Аллагь учун кёп къыйынлыкъ тёгюп, оьзю бир зат да къайтарышын дюньяда гёрмеген адамлардан Мусъаб бин Умайр асгьаба дей. Мусъаб бин Умайр асгьаба биринчи Пайхаммар алайгьиссалату вассалам Маккадан Мадинагъа йиберген адам. Оьзю Пайхаммар Маккагъа гелгинчеге, асгьабалар гелгинче динни Мадинада яйгъан адам Мусъаб бин Умайр. Гёрдюнг? Шонча Мадинада дин яйылмакъны себеби, зувабы бара биринчилей шу Мусъаб бин Умайр асгьабагъа. Маккада бек арив яшайгъан яш болгъан бу, арив гийинип, арив турагъан, бек къыйынлыкълар гёрген. Барына чыдагъан, ону гьакъындан айта. «قتل يوم أحد», дей, шонча арив, асил, бай яшап турагъан яш. Аллагь учун динге де чакъыра туруп Мадинада, ахырда Ухуд къазаватда оьлдю деп айта. «وترك نمرة», бир уьстюнде опурагъы бар эди, намира деп айта. Аллагьумма салли, бир гьар тюрлю тюсден этилген бир гёйлек. Къара. «فكنا إذا غطينا بها رأسه». Шо гёйлек булан башын япсакъ, шо гёйлеги булан, аякълары ачыла эди. «وإذا غطينا بها رجليه», аякъларын япсакъ дей, шо гёйлекни бираз эниш этип, тёшюне салып. Дагъы башы ачыла эди. Тюпден таба япсакъ, башы ачыла, оьрден япсакъ, аякълары ачыла эди. Шонча бай яшагъан адам шу дюньяда сюйсе жыйып бола эди чи. Шу Аллагь учун шу дюньяны ташлап, берилип алгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа. «فأمرنا رسول الله», Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи васаллам бизге буюрду дей, «أن نغطي رأسه», башын япсын деп. Гьали о саялы оьлюню сразу бетин яба тюгюлмю? Къумач етишмей буса, аякъларындан бетин япмакъ алдын бола. «ونجعل على رجليه», аякъларына да бир затны салып, изхирден деп айта, бу терекни бир затларын салып, аякъларын да япгъан. Шо кюйде гёмюлген. Гьатта гёммеге гебин болмагъан. Ярлы вакътиси асгьабаланы, лап ярлы вакътилери. Шонча арив яшагъан адам дюньядан бир пайын да алмай эди. «ومنا من أينعت له ثمراته فهو يهدبها», дей. А бизден бирлери бар дей, дин учун узакъда къыйынлыкълар гёрдю, ахырда емишлерин алды. Гьали чачдынг бавун кёп къыйынлыкъ гёрюп, ахырда емишлерин алагъан гюнюнг гелди, сююнме. Бу асгьаба айта, шулай бирлерибиз дюньяда гьакъыбызны алдыкъ дей. Бирлерибиз только ахыратда ала. Гьали муну маънасы, муну маънасы. Бу асгьабалар тёбен тутмакълыгъы оьзюню. Къоркъа булар, Аллагь дюньядан берип, ахыратда бермей къоямы экен бизге деп къоркъуп сёйлеген зат бу гьадис. О саялы дуа бар. «ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة» деген дуаны билесиз. «وقنا عذاب النار» кёп айтыла. Шону маънасы, Аллагьым, бизге дюньяда да бер яхшылыкълар, ахыратда да бер деп. Шолай бир-бир бусурманлагъа дюньяда да бере, ахыратда да бериле. А бир-бир асгьабалар дюньяда бир де бусурман болгъан сонг рагьатлыкъ гёрмеген кюйде къыйынлыкълар гёре туруп оьлюп гетди. Олайланы асгьабалар гюллей деп айта. Гюллей болгъан. Шолар шолай гетди деп йылай болгъан бирлери. Бизинки не бола экен, шу дюньяда алдашдырып къойдуму экен деп. Гьали 478-нчи гьадис. Сагьл бин Саъди ас-Саиди радияллагьу ангьу. Сагьл асгьаба айта, оьзюне Аллагь рази болгъур. Къала, айтды дей Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам: «لو كانت الدنيا تعدل عند الله جناح بعوضة ما سقى كافرا منها شربة ماء». Муну маънасына къарайбыз. Эгер дюнья Аллагьны янында жибинни къанатына деп, арив тергев беригиз айтылагъан сёзлеге. Жибинни къанатына, жибин дегенде суву жибинни айта. Къара жибин, вообще енгил жибин. Шону булан тенглик эте болгъан буса, «ما سقى كافرا منها شربة ماء». Капир адамгъа бир ичимлик сув ичирмес эди деди. Неге о жибинни къанатына тенглик эте буса, ичирмес эди? Не маънасы бар? Гьали къарайбыз. Неге оланы бир-бирине урушдура? «هوان الكافر على الله وسقوطه عنده», – дей. Аллагьны янында капир адамны абуру ёкъ. Гьали имам Шамилни киносу чыкъгъан эди. Гьали гёрсетежек бир закрытый помещенияда, закрытый болат, болат чы, башлап гёрсетеген. Гьали аздан алдын бизин де чакъыргъан эди, баргъан эдик. Онда гёрсете, имам Шамилге гелип айта: «Олардан да оьлген, оруслардан, бусурманлардан да оьлген, не этейик?» – дей. «Гёмюгюз», – дей. «Я оруслардан не этейик?» – дей. «Оланы да гёмюгюз», – дей. «Мы все равны перед Аллахом», – дей. Шамил айтды, гёрсете. Бир заманда да Аллагьны янында бусурман адамдан, капир адамдан равный болуп болмай. Англаймысыз? Аллагьны янында болуп болмай. Муъмин адамны кепин бузмакъ Каабаны бузмакъдан уллудур деген. Каабаны буза буса, бирев барып ябушажакъ эди. «Неге бузасан Каабаны?» – деп тюгюлмю? Муъмин адамны кепин бузмакъ шончакъы да уллу зат. Капир адам Аллагьны янында тенг болуп болмай. Муна шолай ошибкалар болуп къала. Муна айта тура. Неге эсгере дагъы, капир адам абуру ёкъ Аллагьны янында. Гьали шайы зат буса, шуну бермесе эди тюгюлмю бирев. Гьали сюекни итге ташламай, ташлай чы. Эти болгъан буса, адам ашажакъ эди ону. Шайы зат буса, итге бермесе эди шону. Шону йимик, дюньяны Аллагьу Таала кимге де бере. О саялы дюньяны берген адамны гюллеме. Къачан дюньяны абуру бар? Дюньяны шо жибинни къанатына тиймей буса да, абуру бар къачан? Дюнья ахыратгъа алып барагъан сабанлыгъынг болса. Шу дюнья булан ахырат. Гьали сен дюньяда яхшы амаллар этмесенг, ахыратда сыйлы болуп боламысан? Асгьабалар ахыратда сыйлы болуп боламы, бу дюнья болмагъан буса? Дюнья как раз таки шу тарыкъ зат бизге, ахыратда даража алма сюе бусанг. Алайса, дюнья жибинни къанатына тенглик этмей. Къачан? Къачан тенглик этмей? Шону сен дюньягъа къолласанг, ахыратынга къолламасанг. Амма ахыратынга къолласанг, дюнья уллу женнетлер булан тенглик эте. Неге? Оланы аласан сен. Ону гьакъы бу дюнья. Муну бермесенг, о женнетлер гелмей. Гёрдюнгмю? О маъна. Межитлерде, Аллагьны уьйлеринде, динде жибинни къанатына тенглик этмей деген зат тюгюл о. Дюнья оьзю тенглик этмей. Англадыгъызмы? Бары да яхшы амаллар шу затдан чыгъа. Яхшы амаллар. Биз охудукъ чу алдагъы гьадислерде, эки тамчы Аллагь лап кёп сюеген зат деди. Не затлардыр? Не затлардыр? Гёзьяш тамгъан лап Аллагь кёп сюеген зат. Ва о кюйде бир тамчы къан Аллагь учун тёгюлген. Аллагьны динине яманы бирев авзунга ура, яда буса Аллагьны динине яманы бирев бир еринг, санынг гесе. Лап ал, гёремисиз, Аллагь кёп сюеген зат къайдадыр? О дюньяда чы. Дагъы да айтды, эки асар бар деди. Гьали мен сизге сорама сюемен. Эки асар бар Аллагь кёп сюеген деди. Асар — бир затны след къалгъан. Не зат эди эки асар? Ким айтып къоя? Аллагьумма салли ала Мугьаммад ва ала али Мугьаммад. Къайда шо Явутдин гьажини къаны бар эшин? Ёкъ. Гьа, шо болса айтажакъ эди. Айтажакъ эди. Эки асар бар. Мен айтма да айтдым шону. Кёп адам хантав бола шондан деп. Не зат эди? Аллагь кёп сюеген зат. Бирев де эсине гелмей, шону Аллагь кёп сюе деп, шо гьадисге тынгламаса. Намаз жувунгъан сонг, намаз жувунгъан сув бар санларынгдагъы. Шу къолунг барып шу полотенцамдан сибирет чи. Шу Аллагь лап кёп сюеген затны тайдырамыз. Любой ибадатдан къалгъан асар. Любой ибадатдан къалгъан асар. Ай, шогъар гире намаз жувунгъан сувунг да. Мен шу гьадисни биле эдим мен. Билсем де, намаз жувунуп битген сонг къолларымны бир де сибирмей эдим. Тек шу танавумну, шу авзумну сибирип къоярман, шу ериме. Уьйренип алгъан, шу ерин сибирмесем болмай эди. Гьали шу гьадисни эшитген сонг, сизге де айтгъан сонг, шону къойдум. Совсем сибирмеген кюйде, сюйсем де шу адатдан да, алгьамдулиллагь, тайдым. Муну мен айтагъаным, ба, оьзю де этемсе, биз де этейик деп адамлар этмеге юрегине тюше. Этсе бола бар зат. Сувукъ тийип, бир ел, аврув зат елге чыкъмагъан сонг, шу намаз жувунгъан санларынгны асарын къойгъан чакъы заман шо нур, шо намаз жувунмакъны баракаты къалып тура. Иншааллагь. Бириси де къазаватда атлар юрюп гетген шо след бар чы, шону следин де Аллагь кёп сюе. А къазават этгенлер нечик сюежек дагъы? Шоланы гьизи де шолай буса. Абубакар асгьабаны охудукъ чу алдагъы гьадисде. Усаманы къырыйында юрюй эди. Усама, я, сен де атгъа мин деген заманда жагьил яш огъар: «Я, мен де сюемен чи аякъларым чанг этмеге Аллагьны ёлунда», — деди. Муна олар англагъан эди Аллагь учун уллу зат нечик уллу зат экенин. Межитге барамысан да, гьар басгъан аватынг, кёмек этме барамысан да, жамаатгъа барамысан да, яхшы затгъа баргъан асарлар лап Аллагь кёп сюеген зат. Неге? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айтгъан: «Бусурман къардашымны къуллугъун битдирме бармакъ магъа артыкъдыр мени межитимде», — Пайхаммар оьзюню межитинде айта, «шонда бир ай иътикаф этип межитде турмакъ», — деген. Бир ай иътикаф этип, биз чи 10 гюнге Рамазан айгъа барып Мадинагъа тавдай бола тюгюлмю? Бусурман къардашынгны къуллугъун битдирип къоймакъ, шогъар барып, шону къуллугъун, мурадын битдирип къоймакъ бир ай этген ибадатдан артыкъ экен, шонча сыйлы межитде. Шогъар чакъыргъан бизин Аллагьу Таала бирев-биревге кёмеклешме. Аллагьу Таала тавфикъ берсин, я Аллагь. Муна чай ичмеге кёмек этсегиз, дагъы да баракатлы болур. Амин, амин. Алгьамдулиллагьи раббил аламин. Гелигиз гьали, сувуп бара чы. Бисмиллагьи ррагьмани ррагьим. Иншааллагь, дагъы да бир-эки гьадислер къошарбыз, Аллагь буюрса. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا وقنا عذاب النار. Гелигиз гьали, ювукъ гелигиз. Я Аллагь. Гьа, Абдулхаликъ гьажи. Гьали йиберилип бола. Гьай, иште. Абдулхаликъ гьажи, гел гьали. Ёкъ, гел. Гел, гел. Гел, гьали гелейик сен гьали. Гел. Гел. Гьай. Гел, гел. Гел. Банан бар, банан. Банан. Гьали бу баракатдан магьрюм къалмайсыз. Бу баракат, бу баракат. Ашагъан аш яда пайдалы бола адамгъа, яда зараллы бола. Лап да пайдалы аш зикру мажлис деген. Бир адам гелип Пайхаммаргъа сорагъан, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Дуама жавап берилгенни сюемен», — деген. «Дуама жавап берилгенни сюемен», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам не айтгъан? Ким биле? Не айтгъан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам? Ёкъму? Гьали мен муну айтгъан заманда бир сорап тураман янгыдан-янгыдан. «Дуама жавап берилгенни сюемен», — деген. Не зат болуп бола, эсигизде сакълай, ойлап, ойлашып къарагъыз. Юнус пайхаммарны дуасы. Да? Юнус пайхаммарны дуасы. Гьа? Гьа, садагъа болсун деген. Гьали мен бугъар айтдым чы, айтып тураман. Мен нечик айта бу оюнларда бир подсказать этеген кюй бар чы, айтып тураман. Бираз эсине гелеми экен эшитген адамны. «Атиб матъамака», ашайгъан ашынгны арив эт деген, ай, гьалал эт деген. «Тустажаб даъва» деген. Дуанга жавап берилер деген. Гьали булай ойлашып бола адам, дуа жавап бермек учун о не этме тарыкъ экен деп, тюгюлмю? Адамны ичине гиреген ашдан зависит экен бек. Гьалал аш ашасанг деген, только шу бек гьалал затны ашап турсанг, дуанга жавап берилер деген. Кёп дуа оху деп айтмагъан. Нече, башгъа гьадислерден наоборот айта. Нечесе адамлар бар, къавшалгъан, талгъан, Аллагьдан тилей, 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 тилей. Къолларын гётерген, но Аллагь огъар жавап бермей деген. Неге жавап бермей? Ашайгъан ашы да гьарам, ичеген суву да гьарам, гиеген опурагъы да гьарам деген. Къайдан огъар жавап берилсин деген. Абдулхаликъ гьажи, къошуп боласан. Ризван гьажи, гел гьали, неге таясанг? Аллагь рази болсун. Гел, гел, ёкъ, гел гьали, шунда гелмесенг болмас. Аллагь рази болсун. Хош гелдинг. Ассаламу алейкум ва рагьматуллагь. Сен бир гёрген эдим, дагъы тайгъанда унутуп къалгъан эдим. Адам шолай болуп къала. Болгъан чакъы адамгъа айып этмей, узру тап деген зат гьакъ зат экенине оьзюм де токъташа тураман мен гьали. Шу йыракъдан гелген къонакъларым бар эди шунда сугьбатгъа. Йыракъдан гелген къонакъларым. Эшитип гелген эди олар бугюнге. Бир сугьбатда. Гьатта бирдагъы къонакълар гелип къалды. Межитден къыргъа чыгъып, бу уьйде, мунда да сёйлеп тураман, шундан чыкъгъанда бизге гиребиз деп. Олар бизге гирмек учун гелген оьзлер де. Эндирейден гелгенми? Артда гиргенмен. О бириси она, о бирисин гийирдим уьйге, ону, осун гийирмесем болмай. Оланы башы унутуп къалгъанман. Олар чыкъгъан, къарагъан, къарагъан, мени гирип гетегенимни де гёрген, къыргъа чыкъгъанда къойгъанман оланы. Бир вакъти ашай турагъан заман домп деп эсиме гелди. Вагь, бир адамларым бар экен, сёйлеймен, биз уже къарангы эртен гетип барабыз деп. Я Аллагь, дагъы да къоюн. Яман бола экен. Эсде айта пайхаммар. Шу юртда адамны эсиме деди. Сен эсиме деди сени. Геч гелген. Эсиме. Къыяматдан чыгъып гетеген заман эсиме деди сени. Токътап турдукъ дей, токътап турдукъ дей, чыгъамы экен деп. Баягъы телефонуна автономныйге салып алачмы, звонить этип болмай. Гьа? Бу тааллукъ эте. Жанам. Пайхаммар айтгъанны къоя. Гьали бир адам айтгъанны къой, пайхаммар деп турма барына да. Бир адам айтса, шо сен айтгъан болуп къаласан. Пайхаммар десенг, тюз тюгюл буса, ошибка, гюнагь болуп къала. Мен гелди пайхаммарны билмей затынга, пайхаммар деп айтып къойма ярамай. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам баягъы жугьутлар сорагъан болгъан бир затны. Айтарман деп къойгъан. Гьеч. Баягъы жугьутлар къарагъан, пайхаммар жавап бере деп, жавап бере, жавап бере деп, жавап ёкъ. О машгъуллар, жавап гелмей къалгъан пайхаммар. Бек къыйын тийген. Артда Къуран аятлар тюшген. «ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا». Сурату Кагьф, Уллу Алгьамны охула. Гьеч бир заманда бир затгъа да айтма, тангала этемен деп, иншааллагь деп тюгюл эсе деген. Аллагь буюрса деп тюгюл эсе айтма деген. Тангала жавап беремен деп къойгъан. Артда 15 гюнден сонг жугьутланы соравуна жавап берген. Уьч сорав сорагъан жугьутлар, ким биле? Бириси, яш неге, къачан анасына ошай, къачан улан бола, къачан къыз бола деген. Къыямат гюн къачан бола деген. Бир дагъы бир зат бар. Уьч затны сорагъан. Шол сорав бар бугюн. Пайхаммар алайгьиссалам жавап берген. Ругьну гьакъындан да сорагъан. Къыямат гюню де сорагъан. Ругьну да. Ругь Аллагьны иши деген. Ону бирев де, ругь не зат экенин, нечик зат экенин бирев де билмей. «قل الروح من أمر ربي», Аллагьны иши деген. Къыямат гюню де бирев де билмей. А улан болагъаны, къыз болагъаны, эргишини суву оьрге чыкъса, улан бола деген, къатынгишиники оьрге чыкъса, къыз бола деген. Ону ким билип бола эди, ону пайхаммаргъа Аллагьу Таала билдирмесе. Озокъда, Аллагьны къадары булан бола, но Аллагь гьар затны себеп этген чи бир затгъа. Бир дагъы бир асгьаба къатыны яш табып, биревге де ошамай, бир къара яш болуп къалгъан. Шекленип гелген къатынына, инанмай. Муна олай зат болуп да бола. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Абзарынгда тюенг бармы?» — деген, «Тюсю недир?» — деген, къарады, шогъар ошагъан деген. Гьали о саялы бизде айта чы, къатын бир затны сюйсе, айлы вакъти берме тарыкъ дей, шо дамгъа бола дей. Шо тюеге кёп къарагъан буса ярай, шону тюсюн алып къойгъан. Муна олай болуп да къала. Гёрдюнг? Жугьутлар, жугьутлар. Абдуллагь бин Салам бусурман болгъан заман, Аллагь Къуранда айта чы, о жугьутлар пайхаммарны таный дей олар. Таный дей пайхаммарны. Оьзлени уланларын таныйгъан, يعرفونه كما يعرف. Болса да, шону айтмай. Гьали муна айтды чы бир жугьут: «Аллагьны ачувун алма сюемисен, бизин динге гир», — дей эди. Биле эди тюз тюгюл экенин. Жугьутлар да биле болгъан пайхаммарны гертилигин, сыфатлары булан. Аллагь айта чы, олар оьзлени уланларын таныйгъан йимик таный дей. О бусурман болгъан жугьут гьали о герти затны айта чы. Огъар сорагъан: «Сиз таный эдигизми пайхаммарны, шу уланларыгъызны таныйгъан йимик, шу сизин китапларда язылгъан пайхаммарны шу кюйде таный эдигизми?» — дегенде, не деген? Ким биле? Айтып берип къояйым да. Хабаргъа тынглай бусанг, «Рабби зидни илма», илмунг арта, иншааллагь. Насигьатлар бар, бираз внимательно тынгласагъыз. И бир зат бар, насигьатгъа любой заман тынглагъан заманда, магъа да, оьзю сизге де айтаман: «Алгьамдулиллагь, мен шу насигьатгъа тынгладым», — деп айтыгъыз. Гьали 15 минут геле чи насигьат, ютубда насигьат. «Алгьамдулиллагь, мен шугъар тынгладым. Аллагь, шуну мен тарыкълы вакъти эсиме сал, Аллагьым. Шуну булан пайдаланма». Кёбю тынглап къоюп къоябыз. «Аллагь, шу мен тынглагъан насигьатдан», дуа гьар заман. Тынглагъан насигьатны пайдасын дей. 20 минут тынглагъансан, энни 5 секунд дуа этип болмаймысан? Дуа бар затны къапкъачы бола. «Аллагьым, шу мен тынглагъан насигьатны эсимде сакълап, пайдасын да тийдир магъа». Пайдасын тийдирмесе, не бола? О сагъа, наоборот, зарал бола чы, билме де билип. Англадынг? Гьа. Не деп айтгъанын билемисиз? Соражакъман айландырып, иншааллагь. «Биз уланларыбыздан да бек таный эдик», — деген. Аллагь айта, уланларын таныйгъандан бек таный эдик чи. «Уланымдан да бек таныйман пайхаммарны», — деген. Себебин билемисиз неге? Уланындан бек таный боламы башгъа пайхаммарны? Неге тюгюл эсе, дей, уланымны мен билмеймен, дей, балки къатынын къыдырып, башгъа адам болгъан буса, дей. Уланым деп тураман, дей. А пайхаммарны гертилигин билемен, неге тюгюл эсе бизден, пайхаммарлардан гелген китапда язылгъан. Аллагьдан гелген сёз. Шу пайхаммар шу сыфатлар булан деп. Шу китапларда язылгъан кюйде бар заты гелген сонг, огъар шеклик этме зат бармы, дей. О саялы уланымдан бек инанаман огъар, дей. И таныйман деген. Гёрдюнгмю, нечик акъыллы жавап берген. Эсигизде къалажакъ чы, иншааллагь. О бары да гьали бу хабар, хабар тюгюл о просто. Гьа, эшитдик. Бу хабардан юрегигиз дагъыдан-дагъы токъташма герек, ва динибиз герти экен деп. Гьали о асгьаба, о бусурман болгъан, жугьутдан бусурман болгъан. Жугьут деп къойгъан булан, бары да жугьут яман адам тюгюл, бусурман болса. Абдуллагь бин Салам сыйлы асгьабалардан санала. Ризван гьажи, къошмагъа зат? Тузлукъларын, хыярларын бир зат къошсагъыз, иншааллагь, арив болур эди. Абдулхаликъ гьажи. Яхшы. Альгьамдулиллагь. Гьадислер, биз дёрт гьадис охуй эдик. Бир дагъы эки-уьч гьадис охуп, шону булан тамам этейик. Кёп узакъ да болмасын, иншааллагь. Ондан сонг айрыча бир сораву барлар къаларсыз, как билесиз чи къалагъан кююбюзню. Аллагьумма салли ала Мугьаммад. Иште эки гьадис аз болуп къалар. Бу гьадислер бизин бек Абдулхаликъ гьажиге назмуларын токъташдырып тура. Бек гючлю гьадислер. Гертиден де дюньяны багьасы бир зат да тюгюл экенин англатагъан. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول. Аби Гьурайра айта: «Мен эшитдим», — дей. 479-нчу гьадис. Аллагьны элчиси саллаллагьу алайгьи ва саллам айта туруп: ألا إن الدنيا ملعونة ملعون ما فيها إلا ذكر الله تعالى وما والاه وعالما ومتعلما», — деген. Нечик гючлю гьадисдир. Дюнья деген налат берилген зат тюгюлмю дагъы деген. Ну, ойлашма чакъыра бизин. Налат деп айтагъан зат, тюгю деп бир ташлагъан зат бар чы бир. Шунчагъа да бир ташлангъан зат. ملعون ما فيها, шу дюньяны ичиндеги бары да зат деген. Неге налат берилген? Неге налат берилген билемисиз? Гьали, я, сен булан ёлукъгъан гюн, не де нечик айта? Бирев булан бир ёлукъсанг, бек гьёкюнсенг шо булан ёлукъгъанынг. Нечик айта шо гюнге адам? Налат болсун шо ёлукъгъан гюнге дей, тюгюлмю? Неге шо гюн ёлукъгъан гюнюнг къутсуз гюн эди шогъар, тюгюлмю? Гьа? Налат болсун шо ёлукъгъан гюнюме. Ярамай олай айтмагъа. Гюнге налат берме ярамай. А бу дюньягъа налат берилгенде, налат болсун бу дюньягъа деп айтма сени де ихтиярынг ёкъ. Ма Пайхаммар айта тура чы, неге ихтиярым ёкъ деп айтып бола. Бириси адамлар, прямой англайгъан адамлар бола гьадисни. Прямой маънасын айтабыз, я сени ихтиярынг ёкъ олай. Прямой маънасын айтмагъа алимлер чечген кюйде айтсанг тюгюл эсе. Дюньягъа налат болсун деп айтма ихтиярынг бармы сени? Дюньяны ичинде межитлер де бар, Каъба да бар, алимлер де бар, Къуран да бар, бар зат дюньяны ичинде чи. Гьали англатажакъ. Неге налат бериле дюньягъа? Къачан бериле? Шо дюнья сени жагьаннамгъа алып бара буса, айтмаймысан, налат болсун шо дюньягъа деп. Неге? Шо дюнья саялы бара турасан жагьаннамгъа. Къыямат гюн амман ахырында айта чы: «يا ليتني كنت ترابا». Топуракъ болгъан буса эдим, я Аллагь. Бир зат яратылмай къалгъан буса эдим. Неге? Шо дюньяда болмакълыгъынг себеп болду ахыры жагьаннамгъа бармагъа. О саялы налат берилди деп айта огъар, сени шо дюнья жагьаннамгъа алып бара буса. А Пайхаммар алайгьиссалату вассалам арадан чыгъара тура налат берилген затланы арасында. Шу дюньяда бир макъталгъан затлары бар. «إلا ذكر الله تعالى», Аллагьны эсгермек тюгюл эсе деген. Гьали шу биз этген ла илагьа иллаллагь болсун, субгьаналлагь, альгьамдулиллагь болсун, яхшы затгъа бакъгъан якъдагъы затлар болса тюгюл эсе деген. «وما والاه», шу Аллагьны эсгермекге ошагъан бары да яхшы амаллар, шу бусурман адамгъа кёмек этме, ата-ананга яхшы, бары да зувап болгъан ишлер, олагъа налат берилип боламы? Олар чы уллу даражагъа етишдиреген зат сен. Гьали къара, бирдагъы затны гелтире тура Пайхаммар алайгьиссалату вассалам. Арадан чыгъара тура. Аллагьны эсгермекден сонг, «وعالما ومتعلما». Алимлер тюгюл эсе, муталимлер тюгюл эсе деди. Гёрдюнг, муталим болмакъ шулай. Къайда буса да охума бармакъ, динни уьйренмек, шо налат берилген затдан чыгъа турасан сен. Пайхаммарны гьадиси булан. Яда алим болуп, яда муталим болуп. Онда айтды чы, алим бол, яда муталим бол, яда просто хотя бы тынглайгъан адам сама бол, дёртюнчюсю болма, гьалак болурсан деди. Гьалак болгъан боласан, шо налат берилген болса. Тюгюлмю, Аллагь рази. رواه الترمذي. Дюньягъа налат берилмеге савлай булай ярамай. Гьадислер бар, шолай гелген, гери ура туруп. Гьар Аллагьдан арек этеген зат огъар ярай деп айта. Налат болсун бу ички мажлислагъа, налат болсун бу ички мажлислагъа деген затны маънасы не затдыр? Налат, иблис налатны алды, Аллагьны налатын алгъан дейсен чи. Маънасы недир? Аллагьдан налат деп айтагъан багъуда, Аллагьдан арек болгъан. Шо сен айтсанг, налат болсун ички мажлислагъа десенг, арек болсун бизден шолар деген зат. Яманмы дагъы? Шо бизден арек болсун. Яман азартный оюнларда, бириси затларда, гьарам затларда. Она олай затлагъа ярай. Гьар Аллагьгъа ювукъ этеген зат, огъар буса башгъача. О макъталынгъан ва талап этилген. Бу гьадисден айрыча алим адамны да ва муталимни де сыйлылыгъын билдирди, дюньягъа урушдуруп. 480-нчи гьадис. Къарагъыз, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтып къойгъан затгъа бизге муна. Бизге къарагъыз. Абдуллагь бин Масъуд радияллагьу ангьу. Абдуллагь бин Масъудну билесиз, къайсы асгьаба экенин, баягъы да айталы. Терекге минген заманда Пайхаммар алайгьиссалату вассалам сивак ал деп магъа, аякълары назигине, тобукъдан тюплей назикге, арыкъ болгъан бек. Ел учурта къоя болгъан бу асгьабаны. Шо асгьаба бизге айтагъан. Пайхаммар, асгьабалар не этген ону гёрген заманда? кюлеген. Я, Пайхаммар сорагъан: «Я, негер кюлейсиз?» — деген. «Я, шуну аякълары арыгъына къарап, тамаша болуп кюледик», — деген. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Шуну эки де арыкъ аягъы Угьуд тавдан да авур», — деген, «Аллагьны янында», — деген. 9 километр гелеген тавлардан Аллагьны янында авур деген. Сыйлы шонча шо асгьаба. Булай енгил болгъандан, гёресен, Аллагьны янында адамны даражасы болса, уллу бола экен. Шо асгьаба бизге хабарлагъан шуну. Бу гьадисине къарап айтагъан. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Аллагьны элчиси айтды: «لا تتخذوا الضيعة فترغبوا في الدنيا». Дайат деп айта бир авлакъ. Авлакъланы тутмагъыз деген. Гектарлар булан ерлер алагъанлар. فترغبوا, неге? Шо сиз шону кёп тутгъан чакъы дюньягъа тамагьыгъыз кёп болур деген. Бу мен айтагъан зат тюгюл, гьадис Пайхаммарны. Гьали бу мен эшитдим просто, ярлылыкъгъа, дюньяны ташламакъгъа гьадис ёкъ, бай болма тарыкъ, бай болма тарыкъ деп айта деп билер. Бу гьадислер не затны англата тура, къара? Мен бар кюйде айтаман, Ризван гьажи маънасын англайсыз тюгюлмю? لا تتخذوا الضيعة فترغبوا في الدنيا. Бар, биз къой, биз бай болма сюе бусакъ, гьадислени тайдырма ихтиярыбыз ёкъ. Бай болма сюе бусанг, бай бол. Но гьадислер бар. Дюньягъа бакъмакъны, бек бакъмакъ. Неге жамаатдан къаласан? Даим оюнг, къайгъынг шонда, терегингде. Къачан гери урам? Бу савлай гери урмай бу гьадисде. Муну шаргь эте, къара. Бу гьадисни дословно алсанг, совсем авлакъ тутма ярамай деп англашыла. Муну баян эте бизге уллу алимлер чечген башгъа гьадислерден. ضيعة الرجل дей, адам савдюгер иши де гире, янгыз топуракъгъа гирмей. Бу якъда бек бизнес этеген адам булай алып-сатып. Я, Пайхаммар топуракъны айтгъан, сизинки ярамай, меники ярай деп айтып болмай. Сизинки ярамай деп. Шу, мундан мурат себебин айта тура. Дюньягъа муштали этеген зат, сюйсе о топуракъ болсун, сюйсе савдюгер болсун, сюйсе цехлер болсун, арт-артына къуруп турагъан сен. Шо فترغبوا, дюньягъа бек мушталилигинг артдыра буса, ахыратдан хантав этип, шондан гери ургъан дей. Кёп этмек, عن الاستكثار, бар кюйде охуйман мен. Кёп этмек шо затланы, дюньягъа бакъмакълыгъынгны. Дагъыдан дагъы, дагъыдан дагъы, дагъыдан дагъы. Гьа, билебиз чи, оьзюбюз гёрюп турабыз дюньягъа бакъгъан байланы. Бир ерде уллу зданиялары бар, бар бир дагъы ерде. Валлагь, шоланы 100-ню къурса да тоймай, гёрюп турабыз чи, шагьарны башларын тутгъанланы. Нече ерде секция къурса да, оьмюрю гете къура, къура, къура туруп, оьзю буса бир комнатада юхлай. Къара, والانصراف إليها بالقلب, шону этип, шогъар юреги булан бакъмакъдан дей. А мен юрегим бакъмай деп ким айтып бола, кёп затны да этип? Юреги бакъмаса, ончакъы да этип болмай. Ким буса да. Юреги бакъмакъдан гери ура. لأن ذلك يفضي بصاحبه إلى الركون إلى الدنيا، أما الذي يتخذ من العقار ما يسد كفايته. Оьзюгъар тарыкъча къадар. Болмаса ярамай авлагъынг. Бар 10 тананг, 15 тана, 20 тана. Яшланы уьйлендирмек учун салгъансан 30-40 тана. Болмаса болмай буса, шо сагъа тарыкъча къадар. Шо ярай, нечакъы да яхшы, огъар макъталайым. Амма гьаттын оьзюмакъ, мени 400 танам бар дей, я 300 бар дей, бар чы, гёрюп турабыз. Ярай, шо да ярай. Муна шо юрегинг авмай буса. Юрегинг шондан, муна айтды чы, дюньяны ташламакъ деген затны маънасы недир? Сен, сенде бар затгъа бир де гёзюнг шогъар илинмей. Бугюн тангала тайып алса да, юрегинг Аллагьгъа арышынмай, этеген ибадатынг да арышынмай. Барагъан кюйде бара, ишлеринг оьз башына енгил юрюй буса сенсиз. Сени бек заманынг, бар заманынг алмай. Алгьамдулиллагь, Аллагь берекет бере. Женнет булан сююнч берген бириси, биз айтгъан, Абдурагьман бин Авф. Караванлар булан геле болгъан. Ташны гётерсем, таш тюбюнден алтын чыгъамы экен деп эсиме геле эди. Шунчагъа да Аллагь баракат салгъан адам болгъан. Енгил Аллагь бере шолай. Амма рабочий де тутмай, бар затын елип, писти-пистисин елип, оьзю этемен деп, шу капек-капегин, бар чы, гёребиз олай адамны. Шону затын англата. О ишлеме гьаракатлыгъы тюгюл, шу жанаварлыгъы, шу капегин де къызгъанмакълыгъы, оьзю бар вакътисин берип оьсе де ярамай, шу дюньяны гишиге бермесин учун. Шу оьзю этме къабул бар затны. Муна шо англата бек сюймеклиги шо дюньяны. Шо юрегиме гирмеген деген буса, шо кимни юрегине гире дагъы, шонда юрегине гирмеген буса. Шонда юрегине гирмей, кимни юрегине гире дагъы? Юрегине тюгюл, клеткаларына ели гирген бар да. Нечакъы айтса да. Ахырынчы гьадисибиз. Абдуллагь бин Амр бин Ас радияллагьу ангьума айта, قال: مر علينا رسول الله. Абдуллагь Амруну уланы айта. бизин яныбыздан Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бизге барып юрюдю дей. ونحن نعالج خسا لنا فقال: ما هذا؟ فقلنا: وقد قد هوى فنحن نصلحه. فقال: ما أرى الأمر إلا أعجل من ذلك. Абдуллагь айта: бизин бир уьюбюз бар эди. Къамушдан да этилген, бетонлардан этилмеген. Базан бар кюйде айта тураман, шунда язылгъан кюйде. Къамушдан, агъачдан этилген, и палчыкъдан этилген уьюм бар эди, Абдуллагь айта, асгьаба. Пайхаммар гелди дей бизин. О уьюню биз онгарып тура эдик дей, баягъы сув тамагъан ери, бузулгъан ерлерим бар чы. Онгарып тура эдик дей. فقال: ما هذا؟ Пайхаммар айтды: бу недир сиз этеген деп айтды дей. فقلنا: قد وهى. Биз айтдыкъ дей, уьюбюз осал болгъан деп, бюдюреген. Къамушдан этилген уьюм, агъачлардан. فنحن نصلحه, биз шуну онгарабыз деп айтды. Гёрмеймисен деп айтмай о пайхаммаргъа, эдеп этип, бар кюйде, арив кюйде айта. فقال: ما أرى الأمر إلا أعجل من ذلك. Мен ишни деген кёп шондан да чалт гёремен, тез гёремен деген. Ай, мунда кёп турмажагъы, уьйлер онгарып яшамажагъы, заман гёрмеймен, иш алгъасав деген. Гьали сен сапарда айтыш, сапарда йимик бол деди, тюгюлмю гьадислерде? Гьали сапарда бирев шу ерде мен уйгъураман деп айланса ёкъ. Ав, башдан гетген бусам, уьйге барабыз. Ёлда КамАЗ заправка янында токътап, шу ерде бир уьй этме айланса нечик бола? Уьйге барабыз биз. Не дейсен мунда? Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шону айта тура шугъар. Иш шондан да бек алгъасавлу деген. Гьаман пайхаммар ону гери урмагъан. Неге этесен муну? Ай, англатгъан. Токътатды, токътатмагъан. Къара, пайхаммар этме деп айтмагъан огъар. Шо англатгъан шогъар, шо юрегинге гире алмасын. Умутунг бар чы дюньягъа. Узакъ болмасын деген затны англатгъан. Гьали бу ерде уьй ишлеме ярамай, англашылма ярамай. Тюз англама тарыкъ гьадисден, къара. Пайхаммар гери урмады, буз, не этесен муну ишлеп деп айтмады. Ай, англатды, юрегинг, умутунг къысгъа болсун деп. Баягъы гьадисде билесиз чи, бир адам борчгъа алгъан, нече айгъа алгъансан деген, бир айгъа алгъанман деп. Ва, нече де узакъ умутунг бар, яшама сен деген. Пайхаммар алайгьиссалам. О бир дагъы бир пайхаммарны заманында бир адам уьй ишлемей болгъан. Неге уьй ишлемейсен деген деп айтгъан дей. Я, магъа сенден алдын башгъа пайхаммар бар эди, онда гёрген эдим деген. Алдын пайхаммарлар шулай арт-артындан геле ала болгъан. Бир заманны ичинде эки пайхаммар болуп да бола эди. Уьч болуп да бола эди. Гьариси гьар юртда. Сенден алдын пайхаммар бар эди, магъа 600 йыл яшайсан деп айтды бу дюньяда. Не этейим, 600 йыл яшайгъан затгъа уьй къуруп деди. Гьали гёрюп турабыз чы бу Маккадагъы пустыняларда скелетлени гёрюп турабыз чы адамлар, алдынгъы адамлар нечик уллу адамлар эди, нечик кёп яшай эди олар. Дюньяны бир Нугь пайхаммар 950 йыл даъват этген, динге чакъыргъан. Нечик гёрдюнг шу дюньяны деген, бир эшикден гирип, бир эшикден чыкъгъанда йимик болдум деген. Яшагъан оьмюрюн билмейбиз нечакъы экенин. 950 йыл, 950 йыл динге шу насигьат этип, динге чакъырып тургъан. Ялкъмагъан. «واعبد ربك حتى يأتيك». Гьали бир-бир охугъанлар, динчилер бизин йимик зайып, тамам мен этген чакъы затны башгъалар да этсин деп башлай. 1-2 йыл, 3 йыл насигьат этип, 10 йыл ишлеп. «واعبد ربك حتى». Асгьабаланы ёлу да биз айтдыкъ чы. Жагьили 80 йыл болгъан адам йимик эди, 80 йыл болгъан адам жагьил йимик. Шу берилген кюйде, Аллагьны ёлун юрютеген кюйде, ялкъмагъан кюйде жан берди. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге тавфикъ берсин дюньяны, шу дюньяны эсги кюйде гёрюп, юрегибизни Аллагь айырсын, я Аллагь. Дюньяны бизин пайдабызгъа къоллама Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бизин дюньягъа къоллап къоймасын, я Аллагь. Шу этилген дуалагъа Аллагьу Таала, я Аллагь, жавап берсин, я Аллагь. Шу мажлисни гьюрматына, шунда эсгерилген гьадислени гьюрматына, шунда эсгерилген сыйлы асгьабаланы гьюрматына, шунда гелген сыйлы къонакъларыбызны гьюрматына. Къайсын айтайыкъ, барысы да. Аллагьу Таала, я Аллагь, буланы сыйласын, бу бизин мажлисни сыйлагъанда йимик. Ва бизин де оьзюню женнетлерине гийирип, пайхаммарлагъа, асгьабалагъа ёлдаш этип, олагъа, олар йимик болуп болмасакъ да, олагъа ошамагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь. Бу гьадислерден маъна: инсан оьлюмню гёз алдына салып, оьлюмню лап да ювукъ зат гёрмек озагъар дей. شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب.